Aytmaten-nneɣ ɛzizen, aql-aɣ nuɣal-d ɣur-wen, ad nkemmel tikli-nneɣ di tafat n Lmasiḥ. Tabrat n lxir i ken-id-yusan sɣur Ṛebbi yellan d Baba-tneɣ, tabrat i kunwi. Ihi mazal ad nkemmel, Sidi Ṛebbi ad aɣ-d-isɣer ɣef wayen yeɛnan liman. Imi d liman i d tasarut n kul lxir, twalaḍ, d liman kan i s nezmer ad nuɣal ɣur ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi. Ihi abrid-agi ad aɣ-d-isɣer ɣef Nnbi Musa. Ad aɣ-d-isɣer amek i d-iffeɣ Nnbi Musa ɣer ddunit, amek i d-ilul, ansi i d-ikka. Ad nwali belli kulci ikka-d di liman iǧehden di Sidi Ṛebbi. Ad ittwaḥmed yisem-is, ad ittwackeṛ. Ihi ad nelli taktabt iqedsen, dayem aql-aɣ mazal-aɣ deg Iɛebṛaniyen, twalaḍ? Deg Iɛebṛaniyen ara d-nɣer, deg ixef wis 11 dayem, di tseddart 23 ara d-nɣer. Meɛna uqbel ad d-ɣreɣ ayen akka yuran deg Iɛebṛaniyen, walaɣ yuklal ad ken-id-smektiɣ qbel d acu awal i s-yenṭeq umceggeɛ n Lmasiḥ. Axaṭer d ayen, yeɛni, ara yesqeɛden leɛqel-nneɣ ɣef wayen akka i d-nhedder ɣef liman, i ilaq ad yeǧhed, ad t-nesɛu deg wulawen-nneɣ. Wagi d amceggeɛ n Lmasiḥ, yura wakka di Kurant amezwaru, deg ixef wis 10, taseddart tis 11. D acu i yenna? Yeɛni, yewwi-d ɣef wamek i aɣ-d-isseɣray Sidi Ṛebbi di lanbeyya-ines iqedsen. Lanbeyya yextar, axaṭer yextar-iten i wakken ad aɣ-d-isɣer deg-sen. Atan d acu i yenna. Ihi yura wakka, yenna leḥwayeǧ akk yeḍran yid-sen. Yeɛni ayen akk iɛeddan f lanbeyya iqedsen, d wayen xedmen, d wayen yeḍran yid-sen. Yenna leḥwayeǧ akk yeḍran yid-sen, i wakken ad aɣ-yili d lemtel i nekni. Twalaḍ? Tewwi-d neqqareɣ belli akken ad aɣ-d-isɣer deg-sen, s yis-sen. Inna i wakken ad aɣ-yili d lemtel i nekni, ad aɣ-d-isɣer nekni yewwḍen tura ɣer lexxer n zzman. Akka i yenna. Nekni yewwḍen tura ɣer lexxer n zzman. Yesmekti-yaɣ-d, newweḍ ɣer lexxer n zzman, ilaq ad nelli imeẓẓuɣen-nneɣ. Twalaḍ? Ad nessemḥess. D acu i ɣ-d-isɣar Sidi Ṛebbi di lqum-is, di lɛibad yextar? Di lanbeyya iqedsen imezwura yextar, twalaḍ? Akken ɣ-d-isɣar deg-sen. Aql-aɣ di lexxer n zzman, ihi ad nḥader iman-nneɣ. Tura, am wakken d-nniɣ, ad nelli taktabt deg Iɛebṛaniyen, dayem deg ixef 11, taseddart 23. Awal n Ṛebbi ikemmel yenna d liman, dayem ihedder-aɣ-d ɣef liman, ha? Twalaḍ? D liman i s-iɣ Musa, mi akken d-ilul, ffren-t imawlan-is 3 wagguren. Walan-t d aqcic icbeḥ aṭas, ur ugaden ara lameṛ ugellid Ferɛun. Ur ugaden ara lameṛ ugellid Ferɛun, tura ad nefhem lameṛ-agi d acu-t. Nnbi Musa, asmi i d-ilul, ilul-d di tfamilt Iɛebṛaniyen, wigi Iɛebṛaniyen, wigi d lqum n Sidi Ṛebbi. Ad ken-id-smektiɣ ɣef Iɛebṛaniyen, lmeɛna n yisem-agi, nniɣ-t-id deg yiwet n tedwilin aṭas aya timezwura, Iɛebṛaniyen yettsemma akken ad d-tiniḍ d wid izegren akkin. Qqaren-asen Iɛebṛaniyen, d wid izegren akkin. U nekkni ɛni tɣileḍ ur nezgir ara akkin? Nella di leɛtab n lbaṭel, di ṭṭlam n ddunit. Tura nezger-d ɣer tafat n Sidna Ɛisa. Nella lmut teḥkem fell-aɣ, tura nezger-d ɣer tudert s ufus n Baba Ṛebbi, Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Twalaḍ acḥal i yelha wawal n Ṛebbi i win ara t-iɣren ifhem-it. Ihi Nnbi Musa, ad d-uɣaleɣ ɣur-s. Ilul-d di tfamilt-agi n lqum n Sidi Ṛebbi, ad d-iniɣ. Meɛna lweqt-nni, Iɛebṛaniyen-agi llan di tmurt n Maṣer, Sidi Ṛebbi yessefti-ten, qwan, qwan, am ṛṛmel di lebḥer, qwan, ǧehden. Agellid Ferɛun iwala akken ikcem-it lxuf. Inna Iɛebṛaniyen qrib ad ɣelben agdud-nneɣ acḥal i llan, ǧehden. Inna lukan ad xedmen lgirra ad aɣ-meḥqen. Twalaḍ? Ihi yefka lameṛ, yefka lameṛ anda ad d-ilal uqcic di tfamilt Iɛebṛaniyen, ad t-ḍeqqren ar wasif, ar lebḥer n Nnil, n Nnil. N Nnil, ad t-nɣen. Inna ma d tiqcicin ad d-ilalen, tidak aneft-asent ad ddrent, ad ɛicent. Arrac anda ad d-ilal uqcic ad t-ḍeqqren ɣer lebḥer, ad immet. Ihi, asmi i d-ilul uqcic-agi, Musa, neɣ Nnbi Musa, teffer-it yemma-s 3 wagguren. D aqcic, yewzen, yewzen-it-id Sidi Ṛebbi, yecbeḥ. Tenna, d lmuḥal amek ara t-ḍeqqreɣ, ur t-ḍeqqireɣ ara. Teffer-it 3 wagguren. Awal n Ṛebbi dagi deg Iɛebṛaniyen yenna-yaɣ-d d liman i tesɛa, yeǧhed di Sidi Ṛebbi, i s-iteffer. Tenna amek? Tenna wagi aqcic-agi ilaq ad yidir. Sidi Ṛebbi d tudert i yella. Tesɛa liman, yeǧhed aṭas. Tenna ilaq ad yidir. Teffer-it 3 wagguren, meɛna s-nnig 3 wagguren, ilaq ad yeffeɣ ɣer berra, ilaq ad yeqqel ad d-iban. Ad d-iban agellid Ferɛun, ad t-ineɣ, ad t-iḍeqqer ɣer lebḥer n Nnil, ula d imawlan-is yezmer lḥal ad mmten. Meɛna liman-is yeǧhed aṭas tmeṭṭut-agi. Acu i tenna? Tfekker. Tfekker, tedɛa ɣer Sidi Ṛebbi ad as-d-yefk lefhama ilaqen d acu ara texdem. Ad iseddu leɛqel-is am wakken ilaq lḥal d acu ara texdem. Meɛna imi yeǧhed liman-is di Sidi Ṛebbi, Sidi Ṛebbi yelli-as allen n lefhama n leɛqel-is n daxel. Ad d-nini tfekker, twala lebḥer ara yeččen mmi-s, ad t-tḍeqqer ɣer lebḥer n Nnil. Tfekker ɣef lebḥer-agi n Nnbi Nuḥ, asmi lweqt n Nnbi Nuḥ. Lweqt n Nnbi Nuḥ, ɛni lebḥer yečča tafamilt n Nuḥ lakked netta? Ala. Ddunit kamel teɣreq s waman, yiwen ur d-iggri. Ulac nnefs di lqaɛa i d-iggran, lebḥur flan-d ɣef lqaɛa. Meɛna Sidi Ṛebbi yumeṛ Nnbi Nuḥ, yebna lbabur, qqaren-as lbabur n leslak. Tenna deg wul-is, nekk d lebḥer n Nnil, meɛna Nnbi Nuḥ d lbabur, ddunit teɣreq kamel, flan-d waman fell-as. Ula d nekk ad s-xedmeɣ lbabur d amecṭuḥ. Tusa-d lefhama-agi. Ad s-xedmeɣ lbabur d amecṭuḥ, d tasenduqt. Texdem lbabur-agi d amecṭuḥ. Awal n Ṛebbi yeqqar tasenduqt, texdem-itt i lmizan-is, azal n tawir llufan n tlata wagguren, texdem-itt, tesleɣ-itt s berra s daxel, akken ur tt-keččmen ara waman. Teddem s liman yeqwan, liman yeqwan di Sidi Ṛebbi i tesɛa. Teddem-d aqcic, terra-t ar tsenduqt-agi. Tenna-yas i weltma-s: "Awi-t a yelli ɣer lebḥer n Nnil, sers-it gar iɣunam, yecceṭ lebḥer. Tixer ad t-awint lmujat akken yebɣa Sidi Ṛebbi, anda yebɣa Ṛebbi ad iruḥ, ad iruḥ." Yeɛni muqel kan liman i tesɛa, acḥal yeǧhed liman-is. Ass-agi a leḥbab-nneɣ ɛzizen, win yesɛan liman di Baba Ṛebbi. Acḥal i d aseɛdi win yesɛan liman di Baba Ṛebbi. Twalaḍ acḥal i sɛeddan imezwura? Ifi ɣ-d-yenna wawal Ṛebbi, yenna wigi yextar-iten akken ad ɣ-d-yesɣer deg-sen. D lemtel. Twalaḍ acḥal n lemtel i ɣ-d-yefka fell-asen? I wakken ad nesɛu liman i sɛan. Teddem teqcict-nni weltma-s Musa, aqcic di tsenduqt, tessers-it ar daxel n lebḥer n Nnil, gar iɣunam, ad t-awint lmujat. Lmujat bdant ttawint-tt, yettifrir. Ileḥḥu cceṭ cceṭ n lebḥer, ssaɛt-agi. Iya di cceṭ n lebḥer, attaya teffeɣ-d yelli-s n ugellid Ferɛun, teffeɣ-d ad tmerreḥ ɣer cceṭ n lebḥer. Texdem ayen i s-yehwan, nettat d tqeddacin-is. Twala akka mbeɛd, tessaked twala tasenduqt. Tenna yiwet deg tqeddacin, tenna-yas: "Ruḥ kan yid-awen tasenduqt-inna gar iɣunam." Acu-t? Truḥ yiwet i tqeddacin-is, tewwi-yas-d tasenduqt-nni. Teṭṭef-itt, telli-tt, acu i tufa? Tufa aqcic daxel. D aqcic yecbeḥ. Ah, tenna wagi, tenna wagi, ad t-jemɛeɣ, ad t-id-ṛebbiɣ, ad t-sɛuɣ d mmi. Tenna wagi d arraw n wabɛaḍ iɛebṛaniyen. Tenna wagi ad t-jemɛeɣ. Am akken ad d-tiniḍ Ṛebbi i t-id-ifkan. Wala, neɣ d lweɛd i t-id-ifkan. Ufiɣ-t. Tenna ad t-jemɛeɣ. Meɛna wagi merra d lumuṛ n Sidi Ṛebbi, d leslak i d-ifka. Twalaḍ? Nnbi Nuḥ yettifrir ɣef lebḥer, yeččan ddunit kamel. Nnbi Musa yettifrir daxel tsenduqt deg wasif n Nnil, yusa-yas-d uḥnin i t-id-irefden. Yelli-s n Ferɛun tewwi-t. Ihi weltma-s n Musa tetbeɛ-it. Meḥsub ad tferreǧ, ad twali. Yelli-s n Ferɛun akken twala aqcic-nni yecbeḥ aṭas, tettqellib tin ara s-t-issuṭḍen. Weltma-s n Musa akken d tamecṭuḥt di leɛmer maḍi, tenna-yas: "Tebɣiḍ ad m-d-awiɣ tameṭṭut ara m-t-issuṭḍen, ad m-t-id-ṛebbi?" Tenna-yas: "Ruḥ azzel, awi-yi-d yiwet." Sani truḥ, tewwi-d yemma-s. Yettwaḥmed Sidi Ṛebbi, ad t-neckeṛ. Oh, acḥal i yelha leslak n Sidi Ṛebbi. Tumen s Ṛebbi, tessers mmi-s i tsenduqt n lebḥer, Ṛebbi yerra-yas-d armi d ɣur-s, d nettat ara t-issuṭḍen deg irebbi-s, d nettat ara t-id-issekren am akken yella d llufan d amecṭuḥ. Yernu ur yettmettat ara. Yelli-s Ferɛun tenna-yas: "Ruḥ, ṛebbi-t-id i nekk, umbeɛd i yi-t-id-tawiḍ." U tenna-yas: "Ur ttaggad ara, win i m-d-ihedṛen, ini-as, win i m-d-ihedṛen, ceggeɛ-it ɣur-i." Yuɣal ad d-ikker di laman, di laman, d lettkal, yiwen ur yezmir ad t-innal. Twalaḍ amek qellben leḥwal n win yesɛan liman di Ṛebbi. S wakka i d-ikker Nnbi Musa deg uxxam ugellid Ferɛun. Axaṭer mi meqqer di leɛmer tefka-yas-t, axaṭer tenna-yas: "Ad t-sɛuɣ d mmi." Yekker-d deg uxxam ugellid Ferɛun. Yekker-d s lefhama tameqqrant, s lefhama igelliden, yeɣra di lakulat imeqqranen ugellid Ferɛun. D agellid ad ikker, axaṭer d netta ara iwerten umbeɛd. Meɛna deg mi yeɛqel iman-is, dayem d aɛebrani i yella. Asmi meqqer, idammen-is d idammen n lqum n Sidi Ṛebbi i yellan deg-s. D idammen n lqum n Sidi Ṛebbi. Yura wakka deg wawal n Ṛebbi, yenna Nnbi Musa, ur s-yeččur ara tiṭ uxxam ugellid Ferɛun, yečča, yeswa, d leqder, d lɛezz, d lqewwa, d tezmert. Yenna ur s-yeččur ara tiṭ wannect-nni. Yenna meɛna yettwali ɣer lqum-is yenɛettaben, iɛebraniyen yenɛettaben. Ur s-yeččur ara tiṭ rrbeḥ n ddunit ara ifakken. Yessikid ɣer lqum-is yenɛettaben. Twalaḍ? Axaṭer idammen-is d idammen uɛebrani. Twalaḍ? D idammen n lqum n Sidi Ṛebbi. Wagi, a leḥbab-nneɣ ɛzizen, wagi d lemtel i ɣ-d-yettunefken i nekkni s Imaziɣen. Idammen-nneɣ d idammen n lqum n Sidi Ṛebbi, wagi neqqar-it-id acḥal d abrid, a leḥbab-nneɣ ɛzizen, nenna-t-id, nettɛawad-as. Lqum-nneɣ amaziɣ di tazwara, d igad iɛebden Sidi Ṛebbi, d igad yellan d lqum n Sidi Ṛebbi. Twalaḍ? Idammen-nneɣ d idammen n lqum n Sidi Ṛebbi. Ass-agi imi nwala amsellek, yusa-yaɣ-d leslak, ihi ad nekcem, ad nuɣal alamma d tarbaɛt n lqum n Sidi Ṛebbi, ad nuɣal alamma d dderya, anda ttidiren dderya n Sidi Ṛebbi. Akken i Nnbi Musa, twalaḍ? Nnbi Musa iwala lqum-is. Yeffeɣ-d ass-nni deg wussan yettmerriḥ, ad iḥewwes. Iḍher-as yiwen umaṣri, yezmer ad nini d aɛessas neɣ d aɛsekri neɣ d acu-t, iḍher-as ara yekkat aɛebrani, ad t-yekkat s ukrabac, ijreḥ-it akk. Iwala lbaṭel-agi yeḍra. Amek akka yekkat aɛebrani? Iruḥ ɣur-s, yeṭṭef-d amaṣri-nni, yewwet-it, yewwet-it s tyita n diri. Anda i s-id-ṣṣbeḥ yeɣli, yemmut. Yenɣa-t. Yenɣa-t. Dayen, yečča-t wul-is. Yenɣa-t, yeffer-it, irmel-it, yeffer-it, imḍel-it. Ass nniḍen, atan diɣ yeffeɣ-d ad iḥewwes, iwala sin iɛebraniyen d atmaten ttnaɣen. Iruḥ ɣur-sen, yenna-as: "Acu i ken-yuɣen akka? Ur tsetḥam d atmaten yerna tettnaɣem?" Inṭeq-d yiwen, yenna-as: "Acu tebɣiḍ kečč? Acu i k-id-yewwin? Anwa i k-yerran d lḥakem fell-aɣ akken ad ɣ-tefruḍ? Tebɣiḍ ɛni ad tenɣeḍ yiwen deg-neɣ am akken txedmeḍ i umaṣri?" Dinna ifaq belli walan-t-id. Yenna tura Ferɛun ad isel s ṛṛay-agi, s lamer-agi. Yekker iruḥ, yeffeɣ si tmurt n Maṣer, iruḥ ɣer ṣṣeḥra. Ma teɣrem ttfaṣil yuran di tektabt-agi, i tektabt iqedsen, i laṣel, mačči i laṣel n ddunit, taktabt n Tuffɣa. I Tuffɣa, ixef amezwaru, taṣeddart 22. Ad twalim ttfaṣil. Meɛna acu i s-yenna uɛebrani-nni yerra d atmaten? Ini-as: "Acu i k-id-yewwin? Anwa i k-yumren ad tiliḍ d lḥakem fell-aɣ?" Lmeɛna n wakka, mazal. Xaṭer mazal ur t-iceggeɛ ara Sidi Ṛebbi. Yebɣa ad yili d lḥakem, yebɣa ad yekkes lbaṭel s ddreɛ-is, wala s ddreɛ-is, s yiɣil-is. Imi mazal ur t-iceggeɛ ara Sidi Ṛebbi, yufa win i s-d-yennan, ini-as: "Anwa i k-id-iceggɛen? Acuɣer ad d-truḥeḍ?" Twalaḍ? Leḥbab-nneɣ ɛzizen, xas nebɣa ad nexdem ayen yelhan, ad nerǧu, ad nessiked lamer n Sidi Ṛebbi melmi ara ɣ-d-yas. Ur nettɛeddi ara ad neɛnu kulci s ufus-nneɣ, s lebɣi-nneɣ. Nezmer ad neɣli, ad nerreẓ, twalaḍ? Meɛna yusa-d lweqt anida Sidi Ṛebbi iceggeɛ Nnbi Musa. Armi d asmi yesɛedda 40 iseggasen di lxali, yella d ameksa, ikess lmal. 40 iseggasen. Asmi yeffeɣ si Maṣer yesɛa 40 n sna, asmi yesɛedda 40 n sna di lxali, yella d ameksa, yuɣal yessen kan ad yehder netta d wulli d wakraren, yettu akk lefhama-nni n Maṣer, yettu akk lefhama-nni ugellid akk, kullec iruḥ-as. Sidi Ṛebbi yessawel-as: "Kker a Musa, tura ad d-tessufɣeḍ lqum-iw, sliɣ i unazaɛ d imeṭṭi." Twalaḍ? Nnbi Musa yenna i Sidi Ṛebbi: "Amek? Ad ruḥeɣ tura ur ssineɣ ula lehdur ad hedreɣ." Ini-as: "D aqemmuc-iw nekk ara ihedren." Ini-as: "Mačči nekk i ixelqen aqemmuc n bnadem? D nekk ara k-yinin d acu ara tiniḍ." Yella merra fell-as ttfaṣil akka. S wakka i iruḥ Nnbi Musa, imi t-iceggeɛ Sidi Ṛebbi, iruḥ akken ad yessufeɣ lqum-agi n Sidi Ṛebbi. Twalaḍ? Ihi, wagi tura, ad wen-d-ɣreɣ asefru-agi n Nnbi Dawed, yeɛni ɣef leqwanen n Sidi Ṛebbi, a leḥbab-nneɣ ɛzizen, ad s-teslem mliḥ. Asefru yewwi Nnbi Dawed. Nnbi Dawed yenṭeq deg Ihellilen 37. Acu yenna? Lewṣaya i ɣ-d-yefka. Voilà. Yenna: "Err-as i kulci a Ṛebbi tettekleḍ, lxir xdem-it d winna. Tamurt sɛu-tt ad tzedɣeḍ, tidet sɛu-tt d lmakla. Ṛebbi sɛu-t deg-s ad tferḥeḍ, ad k-yefk i wul i imenna. Ttkel ɣef lḥey n daymen, sres deg-s laman, efk-as. Lḥeqq-ik d netta ara t-id-yessisen, am tafat akken s ṭṭyas, lakk d wayla-k i k-id-iṣaḥen, am yiṭij n ttneṣfa n wass. Ini zdat Ṛebbi ar tasusmi, qqim kan ɣur-s tessirmeḍ, wi twalaḍ yerbeḥ ur k-yecqi, ur as-qqar wihin yewweḍ. Twalaḍ di lecɣal-is n diri, tixer i wurfan, ḥader ad tɣeḍbeḍ. D wagi a leḥbab-nneɣ ɛzizen, ad nettkel ɣef Sidi Ṛebbi, ur nettixer merra i wurfan n ddunit, meɛna ad nettkel fell-as, kulci ad ilḥu s wakken yella lebɣi di Sidi Ṛebbi. Ihi mazal ad nuɣal ɣer lamer-agi di nnuba tayeḍ a leḥbab-nneɣ ɛzizen, di sya ar imir, ǧǧiɣ-ken di lehna n Lmasiḥ. Qqimu di talwit.